What we are asking the government to do is simple. Let them do their job. That is what they are paid to do, to provide leadership in the country. It's so amazing the level of incompetence and chaos in the country. Yaani, two Kenyans are arrested, babera Buganda, bamenyete ororo, and nobody gets them out of that place. It takes the retired president to go and negotiate there and talk, kwa sababu yeye ndiye anaheshimiwa na wale kuwacha watoto wetu. I mean, how much more incompetent can you be, honestly? Nabwo obwo, obwo obochoni, that is it. So, abanto baminto, nkorere ngoteba iga, nasoete ekiombe gia Jubilee, naende bang'eire etigiti yokoboria ekerogo. Abanto baminto nare kobasaba, mosoe Jubilee, tobwaterane aroro, gose bono tari boigo? Mwana ominto senator, Nomanyete ng'a naye nyegenete, omanyete onye toiyo oria nkorarigereria ng'a nora, nonya onka nara, namanya gochaka. Narigereria magega narora magara nara, ehe, Osero nobara, Okemosi nobara, abanto bamanya kogenda gochia bosio. Bono buna more iga iga ninwe nyegenete. Twensi pi, tiga twebange engaki egoika, tosoe ekiombe ekio, tobwaterane na Abakenya bande, erinde torigie enchera yokobeka chikura chiaito amo, tochie korosia eserekari.